Ya, lanjut hubani ketua sektor 4. Ya, terima kasih. Secara khusus lang adong na masuk memang hubani pengurus sektor. Menurut nami, acara makrab ni seksi bapa ma patar tene. Das hubani hari Sabtu. Oke. Dob konsi ai, kan sadari on ma adong pengumuman ni SMBPTN ya, niombahta na manorih perkuliahan perguruan tinggi. Ninuhur nami hubani niombahta na lape dapotan, na lape berhasil bani tahap on, ase totap homa sedia semangat na laho mandihuti seleksi berikutni. Ya. Ai do ninuhur nami, sektor 4, ai pe tap adong homa humbanta sektor 4 na mungkin ibotoh hita lang das ope huban nami. Bere nami panorang. Ulang segan-segan hita, tap adong na ibagas uhur bani keluarga atap pe sindohor, ipadas bani pendoas sapaat. Lanjut hubani pengurus sektor 5. Ya, terima kasih. Mungkin songon na iwarta ai ma tene. Dob ai tap dong tambahan bani anggota sektor 5, boi bere hanami panorang, tap dong siporlu sitonggohonon. Dong tambahan, Mama Marpel ulang tahun sadari on. Doakan ase sehat-sehat. Ai ma. Ya, Mama Marvel, Sintua Benny Mandria. Ulang tahun ke berapa tuh ya? 48. 48. Ya. Ase iboban bani tonggo. Ya. Oke, anggo lang adong be. Lanjut, sektor 6. Sarupa, songon na iwarta jemaat ma homa. Secara umum. Ham do mamboan tonggo da. Oh. Ham do mamboan tonggo da. Ai do hape tene. Berarti dicatat ini nasiam ganupan nongkan ai. Habis seng itu nasiam, pendoas sapaat, pendoas sapaat nini, au sipau. Ya kan kami patuga nongkan ai bani awal. Domma huboto nami, cuma pe nasiam kan lang patuga nasiam goran ni pendoas sapaat, pendoas sapaat ni. Oke, oke, oke. Nah, ya, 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 ya. Itu adi warta. Oh, masih sehat kam? Domma, domma mang, domma. Oke, puji Tuhan, berarti sogot di ku puncak tene. Iya, mudah-mudahan. Oke, lanjut. Ya. Pambahen nami. Sabtu. Pambahen nami. Sinode tene. Iya, sinode bolon pa-45-hon. Iya. Mulai tanggal 28 Juni sampai tanggal 1 Juli. Tonggo ka masih dear mardalan. 2 bulan ka pe tene sintua nami. Iya, 2 bulan. Persis 2 bulan. Juni das Juli tene. Iya, iya. Oke. Tapi 4 hari. Dong apa ya? Seksi wanita besok ternyata boto hari Mingguan, seksi inang. Bani sintua Edi Jansen marbagi dua ma hita. Marbagi mana? Tu ma huida. Seksi inang. Besok. Holi dong halion. Oke, Cibubur hari Sabtu on. Ya, itu sektor 2. Kama, kama, oke, lanjut. Iya, adong apa? Anggo lang adong, bani nasiam ketua sektor 5, ise do host ta borngin on? Sekjen. Sek 4 do, Pak. Oh, tetap do kan, Bapak Sintua Weldian. Ai do, ai do. Aha do, ele? Host ni. Oh, iya, dear, age au. Ya, ya, terima kasih yang gunai. Pada tempat si bertugas, si Barambilan, Pendeta Sariaman, coba. Ya, domma ibagas Bapa Pendeta ta, huidah nongkan girah do ia masuk. Horas Bapa Pendeta. Horas. Malas uhur, sehat do ham kan? Sehat, Mang, sehat. Ya, terima kasih. Shalom. Ya. Jadi horas ma hubanta haganupan, shalom, selamat morning. Horas, shalom. Alani domma jumpah panorang ni, buka hita ma ibadah partonggoan rumah tanggata hun kuria GKPS Cililitan bani borngin on. Apa? Sektor 1, 2, 3, 4, 5 pakon 6 riap hita. Ase paima ipukah hita, masuk ma hita bani saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dob jumpah hatamu, hupangan ma ai, gabe malas ni uhur do bangku hatamu ampa hamegahon bani uhurhu. Ai marpanggorani bani goranmu do ahu, Ham Jahowa Naibata Zebaot. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, mangkatahon tarima kasih do hanami halani na dob ipatalar Ham dirimu marhitei hatamu. Ojur Ham ma hanami, ase tongtong ihaporluhon hanami manjalohon pakon mangkorjahon hatamu. Pasada Ham ma hanami na martumpu on, ase tongtong sada songon Ham na sada pakon Jesus Kristus Anakmu. Suruh Ham ma Tonduymu Tonduy Napansing, laho manrahut hasadaonnami, ase lambin marsangap janah marmulia goranmu marhiteihon goluhnami. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, ipaondos hanami tonggonami on. Amen. Mandoding hita. Pasirsir hita dodingta, humbani Haleluya nomor 431, bait na pertama pakon na paduahon. Haleluya 431, bait 1 pakon bait 2. Sangap bai Naibatanta, sangap ma bai Anakni, nai homa Tonduy Napansing, puji ma, puji ma tongtong goranni, sitolu sada do i. Somba Naibata i surga, ampa Jesus Anakni, Tonduy Napansing na sorang, puji ma, puji ronsi sadokahni, sitolu sada do i. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombahnami hu Bamu Ham Naibata na i surga, na dob mambere panorang homa hubannami tongon Tuhan, ibagas na sadari on, boi hanami mangkorjahon haganupan horjanami. Janah ibagas borngin on, iojur Ham ope hadirionnami, hauhuronnami laho mamuji pakon pasangapkon goranmu na mapansing in, marhitei ibadah partonggoan rumah tangganami GKPS Cililitan. Bani panorang on ale Tuhan, sihol hanami manangar hatamu marhitei parmahan na madear. Ase ajari Ham hanami Tuhan, na laho mangarusi hatamu, sonai age na mangkorjahon i tongah-tongah ni pargoluhannami. Jalo Ham ma tonggo nami Bapa, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ya, sibasaon banta bagas borngin on, ai ma marhitei parmahan na madear. Judul banggalni Panggorankon na Sintong. Igoran hanima do Ahu Guru anjaha Tuhan. Anjaha sintong do pangkatahon nima in, ai in do Ahu tongon. Tertulis bani Johannes 13 ayat 13. Biasani goran na binerehon hubani sada benda atap barang adong do gunani. Hatahonon ma tene gati do adong fungsi ni goran ibagas hubunganni pakon na mambere goran ai. Usihanni, igoran hita do gareja ianan partumpuan ni halak na porsaya. Halani goran ai boi ma itontuhon hita sikapta dompak gereja. Sikap ai, ai ma sikap na sintong janah na bonar. Tontu lang na bahen dompak gareja ai songon pambahenan diri dompak barang na legan. Tapi hormat marhasoman biar dompak Naibata do hita roh hu gareja ai. Sonai do homa na ituntut ni Jesus bani ambilan on. Ia mangindo atap manuntut sikap na sintong humbani susian ai dompaksi. Anggo igoran sidea Jesus ai ma Guru ai, sihol ma homa sikap ni sidea na pataridahkon na dob ipaluah Tuhan. Jesus mambere tiruan atap pe contoh bani susian ai. Jesus mamurihi nahei ni susian ai. Mamurihi nahei na mararti do ai patoruhkon diri i lobei ni hasoman. Ase songon Jesus na dob patoruhkon dirini i lobei-lobei ni susian ai, sonai ma homa susian ai patoruhkon diri na sada hubani na legan. Suang sonai do homa age na ipangindo Tuhanta marhitei ambilan on. Jesus do na gabe Guru pakon Tuhan ibanta. Tuhan sandiri mangakui paboa Ia do Guru pakon Tuhan. Sebagai halak Kristen, tontu hubanta pe domma tubuh homa pangakuan paboa Jesus do Guru pakon Tuhan. Halani sikapta ai ma maniru, mangusihi pambahenan ni Tuhan Jesus. Haganupan pambahenan ni Jesus ai ma na gabe tiruan banta. Jesus patoruhkon dirini marhitei na mamurihi nahei ni susianni. Sihol ma hita homa patoruhkon dirinta i lobei ni hasomanta. Jesus paluahkon ganup jolma humbani dosa. Sihol ma homa hita pe padaskon haluahon hubani hasomanta. Ase marhitei na sintong sikapta dompak Guru pakon Tuhanta, tarpuji ma goranni, marpanggoran na sintong ma hita dompak Jesus. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, urupi Ham ma hanami ase sintong sikapnami dompak Ham, halani igoran hanami do Ham Guru anjaha Tuhan. Ase tarpuji ma Ham halani pambahenannami ai. Amen. Doding ma hita. Paima itangar hita ambilan na iboban ni Bapa Pandita Sariaman Purba, ase mandoding hita humbani Haleluya nomor 227, bait 1 pakon bait 2. Haleluya nomor 227, bait 1 pakon bait 2. Jesus parmahan in, isuruh Naibatanta, manogu jolma in, marhitei umbay hata, na sintong na bujur, bai hagoluhan Ase sidea roh gabe parhiteian-Mu, laho pararat daging hu sab dunia on, harajaon-Mu in lambin golap tongtong. Martonggo ma hita. Borngin on Tuhan, humbani hasadaon nami, hasadaon ni kuria-Mu GKPS Cililitan, partonggoan gabungan sektor 1 das hubani sektor 6, totap do hanami mangkatahon tarima kasih pakon puji-pujian hu Bamu. Halani iahapkon hanami do, na tongtong do ihasomani, ijagai, iparorot Ham pargoluhon nami ganup kuria-Mu. Sihol ma hanami manjalo hapentaron na humbamu, in ma hata hasintongan in, hata hagoluhan in, hatamu na mapansing in. Teknologi na ipake hanami marhitei hasadaon nami borngin on, ramotkon Ham parjumpahan nami, hasadaon nami, age pe lang bani sada ianan hanami, patalup Ham. Totap hanami irahut Ham ibagas holong pakon ibagas idop ni uhurmu. Dapotan malas ni uhur pakon pasu-pasumu hanami Tuhan, kuriamu, marhitei partonggoan nami. Bobai Ham hanami, kuriamu ronsi juak-juakmu, ibagas na marsaor hanami pakon hatamu na mapansing in. Marhitei-hitei Kristus Jesus Tuhan nami, martonggo hanami. Amen. Shalom ma banta ganupan. Ambilan banta borngin on bani partonggoanta, humbani Lukas 9 ayat 51 das hubani ayat 62. Adong do i layar homa tene, hubasahon banta, turpuk na parlobei, itulak halak Samaria Jesus. Jadi dob lambin dohor ari parbangkitni, idompakkon ma bohini mardalan hu Jerusalem. Isuruh ma suruhanni parlobeini, jadi laho ma sidea, imasuki sidea ma sada huta ni halak Samaria, laho patorsa parbornginan bani. Tapi seng ra sidea manjalosi, halani na laho hu Jerusalem ai ia. Mangidah ai susianni, si Jakobus ampa si Johannes, ihatahon sidea ma, Tuhan, dear do uhurmu ihatahon hanami turun apuy hun datas mamboiskon sidea? Tapi marhusor ma ia, anjaha ihata ma sidea, nini ma, lang ibotoh hanima atap tonduy aha do na bannima. Jadi hu huta na legan ma sidea laho. Turpuk na paduahon, pasal na mangirikkon Jesus. Sanggah mardalani sidea, nini sada halak ma hubani, sai irikkononku do Ham, barang huja pe Ham laho. Tapi nini Jesus ma hubani, na marliang do sorigala, anjaha na marasar do manuk-manuk na i awang-awang. Tapi anggo Anak ni jolma in hatibalan ni uluni pe seng dong. Bani na legan ihatahon, irikkon ma ahu. Tapi nini ma, lopas ham lobei ahu laho mananom bapa. Tapi nini ma hubani, paturut ma na matei mananom na mateini, tapi anggo ho, laho ma mambaritahon harajaon ni Naibata. Sada halak na legan use mangkatahon, huirikkon pe Ham Tuhan, tapi lopas Ham lobei ahu martading hata hubani sinrumahku. Tapi nini Jesus ma hubani, na manjamah tinggala anjaha na mangkawah dompak pudi, seng talup masuk ai bani harajaon ni Naibata. Sibarjai ma teks ni, hita ganupan, perikop ambilan banta borngin on, pabotohkon banta, totap ope bani mungkah ni pangidangion. Hasaksian ni Lukas, mungkah ni pangidangion, masih di awal-awal pelayanan Yesus bani na mabue in. Age pe bani ayat 51 ihatahon, jadi dob lambin dohor ari parpabangkitni, idompakkon ma bohini mardalan hu Jerusalem. Artini dalam rangka sitaronon na sihol dompakkononni. Laho mardalan hu Jerusalem, laho manuju Jerusalem. Ai ma latar belakang ni teks on, pardalanan, rute perjalanan Yesus. Tapi idah hita lobei topik mingguan ni, ambilan tanggal 26 minggu sibasaon pakon ambilan, topik ni gabe sipangihut na bujur bani Tuhan in. Pengikut yang setia pada Yesus, gabe sipangihut na bujur. Humbani na dua turpuk on, anggo mangidah, janah minuhur ai homa idah hita tene, opat tipe idah hita na ipabotohkon Injil Lukas banta, keadaan-keadaan ni hajolmaon. Bagaimana orang dalam rangka merespon, menyambut, pakon mangidah Jesus i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhni. Na parlobei humbani turpuk na parlobei, kita sederhanakan ayat 51 sampai dengan ayat 56. Kan ai do? Sanggah na isuruh Jesus parlobei ni sidea singgah, halani singgah sidea hu Samaria, huta ni halak Samaria, isuruh utusan lobei hujai patorsahon ianan untuk menyediakan tempat untuk bermalam. Tapi hape itolak. Itolak do kehadiran ni Jesus ijai oleh sesuatu hal yang telah mendarah daging antara Israel dan Samaria yang memang goluh ni sidea, hubungan ni sidea, relasi ni sidea masih tetap terbangun di antara amarah dan dendam. Iya, tidak ada suatu hubungan yang bagus, lang adong hubungan na madear. Tapi idah hita ijai, domu bani topik mingguan nongkan ai tene, gabe siihuthon Tuhan na bujur, gabe sipangihut na bujur bani Tuhan in. Seseorang tidak akan bisa menjadi pengikut Tuhan. Seseorang tidak bisa menjadi pengikut Tuhan, pengikut Yesus, dan tidak akan terbuka hatinya, pikirannya menyambut, menerima Yesus dan menjadi pengikut Yesus kalau anggo torus do bertahan bani domdom, amarah, dan alasan-alasan yang memang membatasi kehidupan sosial, kehidupan na marsanina. Ai ma na terjadi antara Samaria pakon Israel, sehingga bagi Samaria itolak sidea do halak Jahudi. Jadi adong sebuah fanatisme ijon, fanatisme menganggap na menganggap Yesus itu adalah Tuhan dari orang Yahudi. Jadi kehadiran Yesus pe itolak do ijai. Tapi tudu memang halani isobut nongkan homa bani ayat 53, tapi seng ra sidea manjalosi halani na laho Jerusalem ai ia. Ya. Nah, on na perlu beda kita tene. Persoalan pikiran, persoalan ni pikiran, persoalan ni hauhuron na lape beres, na bertahan bani hadirion, ego sendiri, pada akhirnya akan tidak pernah mampu menerima kehadiran Yesus dan tidak akan mampu menerima Yesus di dalam kehidupannya. Jadi, ida kita ijon pardalanan ni Jesus ai tene. Ijai lobei ida kita, jangan kita lihat dulu amarah dari Yakobus dan Johannes. Ketika manusia itu bertahan dengan egonya, pikirannya. Anggo sidea nongkan halak Samaria bertahan bani ketidakadaan hubungan yang bagus. Ketidakadaan hubungan yang bagus antara Samaria dan Yerusalem. Aha pe alasannya, aha pe latar belakangnya. Tapi yang kita lihat, mereka membangun pikirannya, membangun pikiran ini menurut na terjadi, menurut sebuah keadaan na binahen ni sidea sendiri, lang terbuka kepada sebuah pembaruan. Gabe tartolak Jesus, janah gabe lang sipangirik, sipangihut Jesus sidea. Nah, on na parlobei. Jangan kita biarkan diri kita, ego kita, pikiran kita, amarah kita, dendam kita, persoalan pikiran kita, na mangatur hadirionta, pardalanan ni goluhta. Tapi mari manjalo Jesus. Manjalo Jesus ibagas habujuron. Manjalo Jesus ibagas toruh ni uhur. Manjalo Jesus dengan meniadakan pikiran-pikiran ni hajolmaonta. Iparnalang ma hadirion, kan ai do? Iparnalang ma hadirion ni hadirion, ase tarjalo hita Jesus ai Tuhan janah Sipaluah. Nah, on na parlobei humbani turpuk na parlobei, humbani ayat 51 das hubani ayat 56 ai. Na dob ai halani sonai keadaanni, itolak halak Samaria do Jesus pakon odoranni. Manggila do si Jakobus ampa si Johannes. Janah mangindo tawaran do sidea hubani Jesus, ase bertindak sidea laho mamboishon. Artinya mereka wajar meminta seperti itu kepada Tuhan, kepada Yesus, kepada gurunya, karena adanya penolakan, adanya kebencian berarti. Nah, tapi ipinsang Jesus do, Jesus menegur susianni ai. Jesus menegur. Tapi iarahkon Jesus ma sidea hu huta na legan. Jadi emosi, ringis, memang urah do terpancing, anggo itolak hasoman. Kan ai do, itolak hasoman. Ringis dan ego nongkan ai, pikiranta nongkan ai. Apalagi bagas na mangkorjahon na madear, ra sonai do tene, tapi na milang sonai. Orang yang selalu yang setia mengerjakan yang baik, orang yang hidupnya setia dan memang betul-betul komit menjadi pengikut Tuhan, dia tidak akan terpancing oleh adanya penolakan. Ise pe na menolak. Nah, Jakobus pakon Yohanes nongkan ai terpancing do sidea. Tapi sebagai murid, sidea tetap do ipalumba Jesus. Ipalumba Jesus do sidea ase ulang, ai tonduy aha do? Lang ibotoh hanima atap tonduy aha do na bannima nini. Itu adalah sebuah teguran. Jangan roh amarah. Kan itu, ulang gila, ulang ringis. Nah, kaluar, age pe hita itolak hasoman, ihagigi hasoman, tidak disambut orang, tidak diterima orang, tidak direspon oleh orang lain. Berpaling ke yang lain, kan itu? Marhusor. Ra nama marhusor daripada manlawan. Ai ma tipe na padua, tipe ni sirikon Jesus tadi. Jangan pernah terpancing amarah. Walau ditolak. Walau ditolak. Siapa pun yang menolak, jangan pernah ingin berbuat jahat, ulang mardosa, hassi pe mardosa hasoman tarnai. Jadi Yesus membawa kita kepada sebuah sikap, jangan, ulang ma murah, murah tarpansing janah gabe maringis, porini pe itolak hasoman dengan alasan apapun itu, dengan alasan apapun itu. Jangan berbuat jahat. Dob ai humbani turpuk na paduahon, Bapa Inang, jemaat kuria ni Tuhanta, dari ayat 57 sampai dengan ayat 52. Dob itadingkon sidea huta ni halak Samaria. Ada tiga di sini yang disebutkan bentuk-bentuk sikap, tapi ai ipatorsa Jesus do dob ni tene. Ipatorsa Jesus sikap sipangihut. Nah, manawarhon dirini gabe sipangihut Jesus, pakon na idilo Jesus gabe sipangihut ni Tuhanta in. Nah, jadi adong do kan, ia na manawarhon dirini ra mangihuthon Jesus, tapi adong do homa Jesus sendiri na aktif memanggil orang untuk mengikut dia. Jadi adong tolu hadirihon. Nah, sanggah mardalani sidea nini sada halak ma hubani, sai irikkononku do ham, barang huja pe ham laho. Ada sebuah, ya, ayat 57. Jadi kita tidak tahu, lang adong isobut ijon halani aha muncul sonai tene pangindoanni. Ayat 57 on. Pribadi na bani ayat 57. Tapi dia diangkat oleh teks, diangkat oleh teks, tetapi firman ini juga hata ni Tuhanta ijon, lang maroti tumang ijai, ibalas marbalos do Jesus. Na marliang do sorigala anjaha na marasar do manuk-manuk na i awang-awang. Tapi anggo Anak ni jolma in, hatimbalan ni uluni pe seng dong. Yesus mambere pengajaran hubani oknum na bani ayat 57 on, janah age hubanta borngin on. Anggo na idah humbani balos ni Jesus on, menjadi pengikut Yesus, mangirikkon Jesus, songon turpuk na parlobei nongkan ai. Maningon siap do, tidak ada tempat baginya bani hajolmaon in, bani dunia on. Anggo Yesus mangkatahon hatimbalan ni uluni pe seng dong. Padahal sorigala adong do, na marliang do sorigala, na marasar do manuk-manuk i awang-awang. Tapi Anak ni jolma in, hatimbalan ni uluni pe seng dong. Tarnai ma na sihol dompakkonon ni na mangirikkon Jesus, pengikut Yesus, murid Yesus. Seperti itulah. Ada konsekuensi yang harus dihadapi menjadi pengikut Yesus. Tidak banyak tempat dan tidak mudah mendapat tempat dan tidak mudah juga diterima oleh orang lain. Halani baru dope Yesus mangahaphon, pakhususiani mangahaphon situasi na sonai ai sanggah i Samaria tene. Dan Yesus mempertegas bahwa mengikut Yesus itu bukan perkara sebatas ucapan kata-kata, sai irikkononku do ham barang huja pe ham laho. Oh, ini enak, ideal. Idealnya memang seperti ini. Irikkononku do ham barang huja pe ham laho. Tapi bagaimana nanti kalau ada penolakan? Nah, mesti ipalumba, diajari, diingatkan oleh Yesus. Kita diibaratkan, dibandingkan dengan serigala dan burung-burung, manuk-manuk na i awang-awang. Lebih rendah derajatnya daripada jolma in sandiri, kan ai do? Sedangkan, maaf kata, hewan ada tempat, ada tempat. Anak ni jolma, Anak ni Tuhanta in, hatimbalan ni uluni pe seng dong. Yesus sendiri ditolak. Kononlah pengikut Yesus. Jadi harus siap menghadapi salib, penolakan. Harus siap dibenci oleh orang lain. Harus siap direndahkan, dihinakan oleh orang lain. Halani na mangirikkon Jesus. Karena kebenaran tentu. Ijai ma kita terjemahkon kita. Karena hidup di dalam firman itu belum tentu orang akan dengan mudah menerima. Menyatakan kebenaran, sikap kebenaran, menyatakan kehendak Tuhan, mangkorjahon na madear. Ya, mangkorjahon na madear. Ai ra do ni hasoman, na pajuntul-juntulhon diri do kan ra do sonai. Na pajuntul-juntulhon diri. Mangkorjahon na madear. Tapi na madear standarnya apa? Yaitu na madear na mangihuthon hata ni Tuhanta in. Lang adong hatibalan ni. Anggo ulu isobut kan hatunggungon do ai, ulu. Ulu hatunggungon. Lang adong hatibalan hatunggungon. Lang adong hatunggungon. Tidak akan pernah terhormat dan dihormati. On ma aha ni konsekuensi ni. Tidak akan terhormat dan untuk dihormati dan untuk terhormat menjadi pengikut Yesus. Tidak ada hatibalan ni bani jolma in, bani dunia on, bani tabiat ni dunia on. Nah, jadi bani tabiat ni dunia on, bagi kehidupan duniawi, untuk kehidupan duniawi sangat sulit, sangat sulit. Tapi itu juga harus kita terus menyatakan kehadiran kita, kan ai do? Harus terus menyatakan kehadiran kita. Kita ada, kita ada karena Tuhan Yesus. Kita ada karena Yesus di kehidupan kita sehari-hari. On na paduahon. Dob ai humbani ayat 59 das hubani ayat 60. Ijon da kita Yesus sendiri na aktif mangarahkon, memanggil. Bani na legan ihatahon, irikkon ma Ahu. Tandani ma, lopas ham lobei Ahu laho mananom Bapa. Tapi nini ma hubani, paturut ma na matei mananom na mateini, tapi anggo ho, laho ma mamaritahon harajaon ni Naibata. Artini da kita, itangihon do, didengar. Ketika Yesus bersabda, memanggil halak na paduahon on, itangihon do ai, didengar. Tapi ada alasan yang dia buat. Ketika Yesus memanggil dia, "Ikutlah Aku, irikkon ma Ahu." Adong alasan na binahenni. Lopas ham lobei Ahu laho mananom Bapa. Mungkin sedang berduka. Ya, mungkin sedang berduka. Bapani marujung goluh. On alasanni. Aha nini balos ni Jesus, paima idah kita aha honani, paturut ma na matei mananom na mateini, tapi anggo ho, paturut ma na matei mananom na mateini. Lang mungkin ate na matei mananom na matei. Tapi humbani balos ni Jesus in, boi buat hita aplikasi atau perenungan ni, refleksi ni banta, gati do gabe alasan memang dukacita, sitaronon. Ya, anggo ijon dukacita. Lopas ham lobei Ahu mananom Bapa. Berarti sedang berduka. Na iontang Yesus on sedang berduka. Hotop do dukacita na idompakkon hita, na idompakkon jolma in mangorui habujuron. Ya, on lang na manguhumi hita ijai, lang na manguhumi, tapi sering sekali juga penderitaan, dukacita, situasi kehidupan yang teramat pahit. Holi bani ambilan adong pardomuan ni, bagaimana si Orpa, parumaen ni si Naomi tene. Iya, dia mundur. Dia mundur, tidak mau mengikut Naomi lagi ke Israel. Nah, hotop do ma sonai, sitaronon on, sitaronon justru dukacita atau penderitaan atau situasi kehidupan yang pahit atau apapun itu ternyata juga bisa mengurangi kadar kesetiaan, bahkan tidak setia, bahkan menjadi lupa, melupakan persekutuan, melupakan panggilan, melupakan panggilan, menolak panggilan, menolak hata ni Tuhan Yesus. Irikkon ma Ahu. Anggo ihatahon Yesus irikkon ma Ahu, tontu Tuhan berjanji apapun yang kita hadapi, dukacita akan menjadi sukacita. Nini uhur maningon sonai. Kalau Yesus menyapa kita, marsahap banta, irikkon ma Ahu, tontu Yesus ma na patorsahon goluhta. Yesus ma na mengangkat dukacita. Yesus ma na pamalum, yang memulihkan. Karena kita tidak kuat dengan kekuatan kita sendiri menghadapi apa pun. Tidak kuat. Jangan pernah kita merasa kuat, hebat menghadapi apa pun dalam kehidupan kita. Tapi Yesus memanggil kita malam hari ini, "Ikutlah aku, ini ku mau." Tentu Yesus tidak hanya memanggil, tapi dia juga berjanji. Nah, ase porini suruhan ai ipertegas Yesus, tapi anggo ho laho ma mamaritahon harajaon ni Naibata. Ada hal yang utama mengikut Yesus. Ada skala prioritas. Ai do holi bani ayat 61 tene. Ada skala prioritas. Anggo bani ayat 60 mamaritahon harajaon ni Naibata, anggo bani ayat 62 mangkawah hu lobei. Jadi humbani ayat 59, 60 on, ya mari kita tetap mendengar panggilan Yesus itu di dalam kehidupan kita dengan meniadakan berbagai alasan. Ya, meniadakan berbagai alasan. On do ihatahon Yesus tene, parlobei ma pindahi hanima harajaon ni Naibata. Parlobei. Dob ai nini. Ada janji Tuhan di sana. Nah, on pe sonai do. Irikkon ma ahu. Paturut ma na matei, na matei ma na matei. Bukan berarti anggo harapiah, nggak mungkin yang mati mana na matei. Tapi jangan karena dukacita, penderitaan, na mapaet atau apa pun menjadi penghalang bagi kita untuk menyatakan Naibata do raja. Membaritahon harajaon Naibata do hadir. Oke. Dob ai na patoluhon. Sada halak na legan use mangkatahon, huirikkon pe ham tupan. Tapi lopas ham lobei ahu martading hata hubani sinrumahku. Dong homa alasanni tene. Ya, dong homa alasanni. Dan kita juga sering mencari-cari alasan. Mencari-cari alasan. Dan banyak alasan yang menurut kita masuk akal. Yang menurut kita wajar. Yang menurut kita itu boleh menghalangi kesetiaan kita atau perlu menunda. Menunda kesediaan hati, jiwa, pikiran kita untuk tetap maju, maju, melangkah untuk melayani dalam berbagai bentuk pelayanan-pelayanan yang memang dibutuhkan di pelayanan jemaat atau di mana pun. Sering sekali alasan kita sungguh sangat teramat banyak. Martading hata lobei nini, martading hata. Artinya martading hata. Jadi masih terikat, masih terikat dengan sebuah alasan, boi bah itarsihon hita on dompak ja, martading hata hubani sinrumahni, pamit dulu, atau dibereskan dulu dengan keluarganya, beres dulu. Atau mungkin juga bisa kita tafsirkan, kita pahami dulu, beres dulu hidupku, beres dulu rumah tanggaku. Gati do on gabe paruntolon memang i tonga-tonga ni parsahapan sanggah sermon. Naha do ahu pandita mangidangi hape sinrumah, na i rumah pe gati do sipanglanglangi nini. Kan ai do sada dilema. Tapi nini Jesus ijon, mangkawah ma dompak lobei, songon pangkawah ni paninggala, na manjolom tinggala. Melangkah ke depan, maju ke depan. Jangan memandang ke belakang. Ulang mangkawah dompak pudi, mangkawah dompak Tuhan. Paulus mangkatahon, dompak lobei do hupojong, kan gitu. Nah, dompak lobei, dompak Tuhan Naibata, terhadap panggilan Allah. Terhadap panggilan Allah. Selagi ada kesempatan, mari lakukan. Jangan mundur. Lepaskan, bebaskan diri dari ikatan apa pun na manrahut langkah. Kan ai do? Anggo manlangkah kan, borit do manlangkah hu pudi, kan ai do? Borit, melangkah mundur. Melangkah mundur itu sangat sakit. Lang huboto na dob adong do kejuaraan tingkat olimpiade, maraton mundur. Kan lang adong ai, kejuaraan melangkah mundur. Dengan melihat ke depan, pandangan melihat ke depan, tapi kita melangkah mundur. Tidak. Tapi melangkah, berlari ke depan do ganup. Berlari ke depan. Nah, mamojong hu lobei, marlintun hu lobei, mangkawah hu lobei, mangkawah hubani Tuhan Naibata, bani pandiloon ni Tuhan in. Hujai do hita mangkawah, berarti memandang Tuhan. Fokus kepada panggilan Tuhan. Dan dengan sendirinya juga harus kita katakan, Tuhan akan campur di dalam kehidupan ni rumah tanggata, keluarga dekatta. Tuhan akan campur tangan. Pandiloon ni Tuhan in. Ya, mari. Yang kita yakini adalah Tuhan lebih hebat. Tuhan lebih hebat karena Tuhan yang punya kuasa. Patorsahon, membereskan, membereskan. Tapi juga jangan konyol, jangan konyol. Jangan konyol bahwasanya kita mementingkan, seolah-olah mementingkan full timer kan pandita penginjil full timer. Adong do homa panorang ni i rumahta, iboban hita kesetiaanta, habujuronta mangirikkon Jesus. Maningon do homa sonai tene. Kita bawa bukti kesetiaan kita mengikut Tuhan juga di rumah kita, di keluarga kita. Ya, di keluarga kita. Jadi Bapak Inang hita ganupan, gabe malas ni uhur banta borngin on, humbani hata ni Tuhanta, kita bersama-sama diingatkan untuk menjadi sipangihut na bujur. Sipangihut na bujur. Mengutamakan suara panggilan Yesus, mangirikkon Yesus. Nomor 107 ai kan, irikkon nasiam ma au, sai parnalang ma dirimu. Na sodap ni nini bai ayat 6 use, na mangkargahon hosahnin, in do mansedahonsi. Nah, jadi yang lebih berharga dalam hidup kita dan yang harus kita anggap itu berharga adalah suara Tuhan, suara Yesus yang memanggil kita untuk memberitakan Injil, memberitakan kerajaan Allah, mendahulukan panggilan Tuhan, menghadirkan sukacita sorgawi di dalam kehidupan kita sendiri, bani pardalanan ni goluhta. Tuhan memberkati. Tuhan marpasu-pasu bani kuria ni Tuhanta, na ija borngin on, partonggoan gabungan hita, dan tetap kita bersyukur. Walaupun belum tatap muka, tetapi kita juga saling menatap di dalam partonggoan Zoom ini, dipersatukan di dalam suara, ibagas sora, iya, ibagas sora ni Tuhanta, ipasada hita borngin on, na rup do hita tardilo, ase mangkabujurhon pandiloon ni Tuhanta, ibagas na mangkorjahon harosuh ni Tuhanta in, age pe ibagas perkara-perkara na kecil. Jangan pernah menganggap perbuatan kecil sekalipun itu sangat berharga dalam rangka kerajaan Allah. Amen. Tuhan ma marpasu-pasu banta haganupan. Martonggo ma hita. Tuhan Yesus, Tuhan nami, Raja ni kuria in, tarima kasih ma Bamu Tuhan. Ipaingat hataMu hanami borngin on, kuriaMu bapa inang na maposo, dan juga kanak-kanak, untuk selalu mengutamakan dan memprioritaskan panggilan Yesus. Jadi pengikut Tuhan yang setia, yang rendah hati, yang selalu siap untuk diperlengkapi, ibohali, janah isuruh Ham mambaritahon harajaon ni Naibata, maninggala dompak lobei, melangkah ke depan. Setiap hari kami selalu Tuhan baharui untuk menyatakan kehendak Tuhan, kebenaran Tuhan, hassi pe sipata songon na itolak pangahap nami. Begitu banyak penolakan-penolakan yang kami hadapi dalam kehidupan ini ketika kami berupaya menyatakan kebenaran, menyatakan kehendak Tuhan. Tapi Tuhanlah yang bekerja melalui Roh Kudus-Mu marhite Tonduy Napansing bani kuria-Mu, age bani haganup majelis jemaat, bani pengurus-pengurus seksi, bani bapa, bani inang, bani ganup. Apiti Ham Tuhan kuria-Mu mambalosi dilo-dilo-Mu ibagas ganup keterbatasan, ibagas ganup konsekuensi-konsekuensi na idompakkon bani pargoluhan on. Lang na urah menurut pikiran nami jolma, tapi totap do hanami bersemangat marmalas ni uhur. Halani porsaya do hanami, iapiti Ham do hanami, iapiti kuria-Mu do hanami, iapiti holong ni ate-Mu do hanami, iapiti idop ni uhur-Mu do hanami Tuhan. Sanggah na ibalosi hanami dilo-dilo-Mu. Marpasu-pasu Ham bani kuria-Mu. Keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Untuk semua keadaan kehidupan yang kami hadapi, mampukan kami Tuhan selalu untuk menyatakan syukur, terima kasih, dan juga di dalam pengharapan yang kuat. Marpangarapan na toguh. Hassi pe ragam-ragam ni persoalan yang kami hadapi. Sukacita malas ni uhur na humbani Tuhan Naibata hadir bani ganup kuria-Mu Tuhan. Totap marhapentaron setiap kami menghadapi kehidupan ini, pakon mandalankon tanggung jawab nami be, marmalas ni uhur do hanami Tuhan. Halani ibere Ham ope hapongkuton habujuron bannami, marhasadaon i tongah-tongah ni kuria-Mu marhite partonggoan nami. Ulang soya habujuron nami Tuhan, tapi kami semakin kuat, semakin hebat, dan semakin bersukacita oleh karena kesetiaan yang Tuhan boleh bangun bani pargoluhon nami be. Na marpusok ni uhur apohi Ham, na boritan tambari Ham, na holsohan halani bage-bage ni persoalan. Patoguh Ham haporsayaon nami haganup, haporsayaon ni kuria-Mu. Bage-bage ni horja i tongah-tongah ni kuria in, hadir Ham Tuhan bani ganup juak-juak-Mu, sintua samas, majelis jemaat, pengurus-pengurus seksi, sebagai pribadi yang tetap tangguh, sabar, dan rendah hati dalam pelayanan. Age na martugas borngin on pe Tuhan juak-juak-Mu, bere Ham tongtong malas ni uhur, hinsah ni uhur bani horja pangidangion i tongah-tongah ni kuria-Mu. Sabur pasu-pasu-Mu Tuhan bannami haganupan, ase totap hanami bagas malas ni uhur. Marhite-hite Kristus Jesus Tuhan nami martonggo hanami. Amen. Pasirsir hita dodingta humbani Haleluya nomor 107. Haleluya nomor 107, bait 1, 2 pakon 3, salpu mandodingon tonggo pangapition. Irikkon nasiam ma au. Irikkon nasiam ma au, nanai nini Tuhanta, sai parnalang ma dirimu, hatangku malarta, sai mambur bahen haganup parlahomi na so talu. Au do paliar dalan in, na dompak hagoluhan, ai seng be kaholak hami, pansing ma tonduymin ronsi ratamni honsamin. Ya, dear tene, lain domma tangar hita hata ni Tuhan nongkan ai, janah domma mandoding hita, dear ponduk hita uhurta, masuki hita ma tonggo pangapition atap pe doa syafaat tene. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon terima kasih ma isombahkon hanami Bamu, Ham Bapa nami na marhabangsa nagori atas, na itanda hanami marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Ija Tuhan, maka terima kasih do marulak-ulak hanami hu lobeimu. Halani iahapkon hanami dope pangiring-iringmu, panogu-nogumu, panghophopmu hubannami ibagas na saminggu on Tuhan, iboi hanami ibagas na sehat, na jorgit hanami haganupan Tuhan, khususni hanami na martumpu hanami ijon ganupan Tuhan, hassi pe melalui Zoom hanami ijon Tuhan, ai ma hanami GKPS, Jemaat GKPS Cililitan, mulai sektor 1, sektor 2, sektor 3, sektor 4, sektor 5, sektor 6, na mangadongkon partonggoan na saminggu sahali Tuhan ibaen hanami. Ijon Tuhan, basa borngin on ipasada hanami partonggoan nami haganupan, ija marhiteihon ni Bapa na dong rencana atap pe program ni kuriamu, khususnya nami seksi Bapa, Pater Bapa na laho Puncak, ibagas ai Tuhan gabe ipasada hanami partonggoan nami bas borngin on. Hape Tuhan, seng ma pakurangi holongmu hubannami on Tuhan, pangarapan nami sai Ham ma tongtong tetap na mangkasomani hanami, na mangiring-iring hanami, na mambere kesehatan hubannami. Janah terima kasih homani Tuhan, itongka nami Bapa hu Bamu. Domma ipadas juak-juakmu nongkan ai hata na humbamu Tuhan, ai ma hata na laho sihirikkonon nami sebagai patokan bani pargoluhan nami sehari-hari. Ai ma Tuhan, nihatahon Ham sai irikkon ma Ahu nimu Tuhan. Tapi kadang hanami Bapa, bani na iarahkon Ham hanami na mangirikkon Ham, kadang buei do hanami marsidalian, kadang lebih perlu do ipalobei hanami keperluan nami baru ma mangirikkon Ham Tuhan. Ibagas ai Bapa, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami Tuhan, tetap ma pagolpa Ham hanami, ajari Ham tongtong hanami Bapa, ase tetap hanami marhinsah ni uhur hanami na laho mangirikkon Ham hanami Tuhan. Secara khusus itonggohon hanami pendeta nami Tuhan, ai ma nongkan ai na ipadas hatamu Tuhan, Ham ma tongtong bere kesehatan bani pendeta nami on, khususni bani keluargani homani Tuhan, tambah Ham pasu-pasumu homani Bapa. Ase tambah semangat homa Bapa, tetap pendeta nami on na laho padaskon hatamu homa Bapa hubannami haganup jemaatmu na dong na sab i GKPS Tuhan, khususni hanami na GKPS Cililitan na riap na partonggoan hanami borngin on Tuhan. Martonggo ma ni hanami Bapa, khususni na parlobei Tuhan, ai ma bani pendidikan ni niombah nami Tuhan. Tangkas torang idah Ham Bapa, niombah nami na mulai tingkat SD, SMP, SMA, perkuliahan, Ham ma tongtong homani Bapa, na mbere hapentaran hubani sidea, uhur pambalosi bani sidea Tuhan. Ase balosi sidea hata nami hanami sebagai orang tuani homani Bapa, terlebih bani hatamu homani Tuhan. Janah ija Tuhan na itonggohon hanami niombah nami Bapa, na sadari on domma dong idah hanami, tangar hanami do kaluar pengumuman ni ai ma perkuliahan Tuhan, ai ma perguruan tinggi. Dong do idah hanami piga-piga niombah ni kuriamu na hun GKPS Cililitan na iterima bani perguruan tinggi. Terima kasih tongkan nami Bamu Tuhan, seng halani gogoh nami in, seng adong halani hapentaran nami, tapi halani pasu-pasumu do in Tuhan, ibagas ai mangkatahon terima kasih do nami hu Bamu. Sonai homa Tuhan, niombah nami na lang boi dope iterima homa Bapa bani perguruan tinggi negeri sadari on, na dong pengumuman sadari on, na laho manorihi persikolahan ni sidea perguruan tinggi homa Bapa, tetap ma tongtong homa patuduh Ham bani sidea, ajari Ham sidea homani Tuhan, ase boi dapot sidea homa Bapa persikolahan ni perguruan tinggi na sesuai na niharusuhkon ni sidea, sesuai bani keterampilan ni sidea homani tongtong Tuhan. Sonai age hanami orang tua ni sidea homani Bapa, tetap tongtong bere Ham hanami hasabaron homani Bapa. Martonggo ma ni hanami Tuhan bani secara khusus haganup segala program-program ni kuriamu na dong i GKPS Cililitan, baik na i distrik pe Tuhan, baik bani resort. Ham ma tongtong homa Bapa na marhorja homani ijin haganupan Tuhan. Bere Ham ma tongtong Bapa dear haganup mardalan ni Tuhan anggo niharosuhkonmu homani Bapa. Secara khusus itonggohon hanami Bapa, bani na dong rencana bani asogot khusus ni seksi Bapa na mangadongkon makrab, malam makrab renungan, malam makrab Tuhan i Puncak Bapa na iadongkon. Ham ma tongtong na hadir homa ni Bapa ijin, ojur Ham ma hanami Bapa haganupan ijin Tuhan, ai ma na laho manangar hataMu do tong homa hanami huji Tuhan, janah mangidah jadi-jadianMu Bapa. Ase marhiteihon ni na martumpu hanami Puncak Patar Tuhan, das hubani ari Sabtu, ase marulih tongtong hanami hanjin Bapa, dong iboan hanami siluah nami hanjin Bapa, ai ma na laho lebih menguatkan iman nami, lebih marhaporsayai Ham homa ni tongtong homa ni Bapa. Janah biar ma ganup mardalan homa haganupan ijin Tuhan, khusus ni panitia na mangkorjahon i tongtong ma marpasu-pasu Ham bani sidea, ase tetap semangat sidea homa ni Tuhan. Sonai Bapa martonggo hanami bani seksi inang Resort na mangadongkon partumpuan homa ni Tuhan, ai ma bani ari Sabtu tanggal 25 bulan Juni Tuhan, iadongkon i Jambore i Cibubur Tuhan. Hadir ma Ham homa ni Bapa bani acara in Tuhan, ase dear ganup mardalan acara in, biar ma cuaca na dear homa ni tongtong homa ni Bapa. Sonai homa ni Bapa bani na dong program ni khusus ni Bapa Sinode Bolon na iadongkon ni pusat homa ni Bapa Sinode GKPS na sedunia on Tuhan atap se-Indonesia on, hadir ma Ham Bapa bani sinode in Tuhan, ai ma na iadongkon sinode ke-45, mulai iadongkon tanggal 28 Juni sampai tanggal 1 Juli Bapa. Hadir ma Ham tongtong homa ni Bapa bani acara sinode in Bapa. Atik aha pe na isahapkon holi iji Bapa, hata na humbaMu, hata harosuhMu ma tongon Bapa, ase lebih berkembang tongtong hanami Bapa secara iman hanami na dong GKPS na isap i dunia on homa ni Tuhan. Khusus ni Bapa, pemimpin-pemimpin nami, ketua sinode nami homa ni Bapa, tongtong ma Ham tongtong na mangajari sidea, ase boi sidea mamimpin hanami na dong haganup GKPS Tuhan, boi mardalan bani sesuai bani harosuhMu. Janah setiap homa perutusan-perutusan sinode Bapa, setiap jemaat homa ni Bapa, ojur Ham homa ni Tuhan. Sonai lagi i pardalanan holi sidea na laho menuju hu tempat hu Siantar homa ni Bapa, Ham ma tongtong na mangkasomani sidea, bere Ham hasehatan, hampung ni langkah hubani sidea homa ni Tuhan. Ase boi sidea riap das sidea homa ni Bapa, ai ma na marsinode sidea i Siantar holi ibani i Rumah Bolon homa ni tongtong Tuhan. Hadir ma Ham iji Bapa, sorapi Ham ma TondiMu na pansing in ijin marsada-sada. Martonggo ma ni hanami Tuhan, khusus ni hanami haganup na riap hanami ijon nuan Tuhan, jemaatMu na dong GKPS Cililitan sektor 1, sektor 6, hassi pe melalui Zoom hanami ijon Tuhan. Tangkas torang botoh Ham Bapa, aha do na porlu dong hubannami secara perekonomian nami Tuhan, tongtong ma marpasu-pasu Ham Bapa, campur tangan Ham, tambai Ham ma pasu-pasuMu hubannami, marhite horja ni tangan nami homa ni Tuhan. Tangkas torang dibotoh Ham Bapa hanami, kegiatan nami, atap pe profesi nami haganupan marbeda-beda, berlatar belakang na marbeda do hanami Tuhan. Adong na mai ma na martiga-tiga, adong ma pengusaha, adong ma pegawai negeri, adong ma na karyawan, adong ma haganup tek na ija pe Tuhan, seng martargora ni hanami marsada-sada in Bapa. Tapi marhitei horja nami Tuhan, tambai Ham ma pasu-pasuMu hubannami Tuhan. Ase ro malas bahat ni malas ni uhur nami Bapa, ase riap tongtong hanami laho mamuji pakon pasangapkon goranMu na mapansing in Bapa. Martonggo ma ni hanami Bapa secara khusus bani pemuda-pemudi nami Tuhan. Ija anggo na lagi manorihi horja sidea homa ni Tuhan, patuduhkon Ham ma horja bani sidea sesuai bani keterampilan ni sidea homa ni Bapa. Tapi anggo na manorihi jodoh atap hasoman hidup sidea homa ni Tuhan, patuduhkon ma jodoh hubani sidea na seiman, na harosuhkonMu homa ni tongtong Bapa. Seng adong na mustahil Bamu Bapa, yakin dan percaya do hanami Tuhan, anggo Ham do campur tangan, boi do dapot sidea aha na harosuhkon ni atap na parsinta ni sidea homa ni tongtong Tuhan. Martonggo ma ni hanami Bapa bani orang tua nami na dob lansia, na ija Bapa na hurang tenaga ni sidea, fisik ni sidea na lagi lemah homa ni Bapa. Pargogohi Ham sidea homa ni tongtong Tuhan. Bere Ham kekuatan bani sidea, ase tetap sidea semangat homa ni Bapa. Tambah tetap ma sidea mandalani goluh hari tua ni sidea, tetap ia marondos hu Bamu tongtong homa ni sidea homa ni Bapa. Secara khusus tonggonan nami, lansia nami Bapa na hurang sehat. Ai ma Bapa Sintua Doloksen Sitopu na lagi pemulihan nuan i rumah. Inang Nyonya Tarianus Damanik lagi pemulihan homa i rumah. Inang Rosmida Purba, Inang Sintua Merina Saragih lagi pemulihan i rumah. Bapak Pulo Samosir na lagi rawat jalan i rumah Tuhan. Ija Bapa na hurang sehat atap pe na hurang kuat tenaga ni sidea homa ni Bapa, Ham ma tongtong na campur tangan bani orang tua nami on, bere Ham ma kesehatan homa bani sidea Bapa, marhitei ni sipanganon siinumon, atap pe tambar na ipangan sidea, ase parohkon hamalumon, bahkan parohkon gogoh ma tongtong hubani sidea homa ni Bapa. Martonggo ma ni hanami Bapa, bani jemaat-Mu na rawat jalan atap na lagi pemulihan Bapa, ai ma Jennifer Sinaga lagi pemulihan i rumah, Inang Sintua Lesmarina Purba pemulihan i rumah homa ni nuan Tuhan, Ompung Willy Saragih na mungkin pemulihan homa i rumah sonari Bapa, ai ma i Sinaman. Inang Sintua Abina boru Simarmata pemulihan homa i rumah homa ni sonari Tuhan, inang nami on. Ibagas ai Bapa, haganup sidea on homa ni Bapa, itonggohon hanami, Ham ma tongtong na campur tangan homa ni Bapa bani pemulihan ni sidea lagi i rumah. Marpasu-pasu Ham bani tambar na inum ni sidea, age sipanganon siinumon na ipamasuk hu parangkulaon ni sidea homa ni Bapa, ase parohkon hamalumon ma tongtong Bapa, riap sidea hanami marmalas ni uhur laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na mapansing i. Holong ma atei-Mu Tuhan, hadir ma Ham tongtong Bapa i tongah-tongah ni sidea haganupan. Itonggohon hanami homa ni Bapa, negara nami on, negara Indonesia on homa ni Bapa, Ham ma tongtong homa na hadir Bapa bani pemimpin nami, pemimpin na mulai bani kelas terendah sampai presiden tertinggi homa ni Tuhan. Ham ma tongtong Bapa mansorapi Tonduy-Mu na pansing in bani sidea, ase mamimpin sidea Bapa ibagas na bijaksana tongtong homa ni Bapa haganup sidea, boi secara adil sidea mamimpin hanami rakyat ni na dong i negara nami on homa ni tongtong homa ni Bapa. Martonggo ma hanami Tuhan, atap na ija Bapa boi tangar hanami kadang i na dong na lagi mungkin dong na lagi gempa atap na dong ibagas na gangguan-gangguan halani bencana alam homa ni Bapa. Ham ma tongtong na hadir homa ijai Bapa, bere Ham tongtong sidea hasabaron, Ham ma tongtong na manghibur sidea homa ni Bapa, ase boi sidea riap hanami marmalas ni uhur homa ni Tuhan, laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na pansing in. Holong ma atei-Mu Tuhan, haganupan Bapa, pangindoan nami on, iondoskon hanami ma on hu lobei-lobei-Mu. Tonggo nami na hurang sempurna on Bapa, sempurnaon Ham ma on Bapa. Tangkas torang homa ibotoh Ham Bapa, hanami gati do hanami manlembang bani hata-Mu. Marpamulaki ma uhur-Mu mangidah hanami Tuhan. Sasap Ham ma dosa nami na banggal in. Sulangi gabe pangambati pasu-pasu na laho siberehkon-Mu pe bannami, janah na laho jaloon nami dope humba-Mu. Tuhan, tit nari na laho teruskon hanami acara ibadah partonggoan nami on sampai akhir Bapa. Ham ma tongtong tetap na marianan bani paruhuran nami, hadir ma Ham tongtong Bapa, sorapi Ham ma Tonduy-Mu na pansing in marsada-sada hubannami. Holong atei-Mu Tuhan, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on, bagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Ya, pasirsir hita dodingta humbani Haleluya 307. Haleluya nomor 307. Bait 1 pakon bait 3, salpu mandodingon, tonggo humbani suhut. Bani na martonggo ahu. Bani na martonggo ahu, hu Bamu, o Tuhan, ajar Ham ma ahu manjalo ganup na bineremu. Mangakuhon songon Jesus bani sitarononni, seng ra sungkun pasahatonku, pitah rosuhmu, Tuhan. Hupindahi apa-apa, pitah bani holongmu, sanggah na tarsosap ahu, Martonggo ma hita. Ham Jahowa ni nagori atas, puji ma sangap hanami marhitei Nabi Jesus Kristus. Puji segala hormat ya Tuhan, sombahkon hanami Bamu bani borngin ni ari on. I ma Tuhan bani holong ni ateiMu, na masu-masu hanami ibagas sadari on gok malas ni uhur. Janah boi hanami Tuhan, bani panorang on, manangar hataMu marhitei partonggoan nami. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ase holong ma ateiMu, mangidah hanami on na gok dosa on. Marhitei ambilan na itangar hanami Tuhan, ase pengikut na setia hanami. Holong ateiMu Bapa, bahen Ham hanami Tuhan pengikut na setia, sihorjahon hataMu, lang sipanangi-nangi hansa, tapi pengikut setia mangkorjahon hataMu. Pargogah ma hanami Bapa, laho mangkorjahon in ganupan. Halani ai Bapa, martonggo hanami hu Bamu, mangelek hu Bamu Tuhan. Pasu-pasu Ham ma hanami na hadir on, ronsi haganup jemaatMu GBS Cililitan, ase parsimada ma tongtong bani harajaonMu. Martonggo do hanami Tuhan homa hubani siparugas borngin on. Pasu-pasu Ham hanami, tambai Ham Bapa kerajinan nami, laho mangidangi kuria in. Holong ateiMu Tuhan. Martonggo do hanami hu Bamu Tuhan homa. Pasu-pasu Ham ma Tuhan pandita GKPS, sintua samas GKPS, pengurus sektor, ronsi pengurus kategorial ganupan Bapa. Pasu-pasu Ham Tuhan, tambai Ham semangat nami, laho marhorja i pohon anggurMu, laho mangidangi jemaat in marhitei harosuhMu. Tambai Ham Tuhan semangat na baru hubani para pandita nami, penginjil, hamba-hamba Tuhan na i dunia on Tuhan. Cukupkon Ham kebutuhan ni sidea, tambai Ham semangat baru. Ase semangat-semangat sidea Tuhan, laho mangambilankon Ambilan na madear in, i ma Injil keselamatan, Injil Kristus. Holong ateiMu Tuhan, pasu-pasu Ham ma hanami. Tuhan, na martonggo do hanami homa Tuhan, khusus hubani Mama Marpel na marulang tahun, ronsi na marulang tahun homa Tuhan, na lang ibotoh hanami bani minggu on, pasu-pasu Ham ma sidea Tuhan, na marulang tahun in, marhitei tambah umur, tambah semangat homa sidea Tuhan, laho mamuji-muji harajaonMu. Marhitei tambah umur, tambah homa Tuhan semangat laho mangidangi Ham. Holong ateiMu Tuhan, pasu-pasu Ham ma na marulang tahun. Tuhan, na martonggo do hanami homa Tuhan, hubani PHMJ nami, pasu-pasu Ham sidea Tuhan, laho manguluhon kuriaMu GBS Cililitan, ase marhitei pimpinan ni sidea hubennami, semakin tarbarita, semakin tambah homa haporsayaon nami, mangihuthon Ham Bapa, Ham Jahowa. Sonai age Tuhan pengurus resort, pasu-pasu Ham Bapa, sidea ganupan laho manguluhon ganupan program resort GBS Cililitan, ase mardalan ibagas na torsa Tuhan. Holong ateiMu Tuhan, pasu-pasu Ham ma sidea ganupan. Khusus Tuhan, itonggohon hanami do homa Bapa, Presiden nami, Presiden Jokowi, laho mengadakan kunjungan luar negeri, hu luar negeri Tuhan, halani ai pasu-pasu Ham, jagai Ham ma ia Tuhan, laho mengunjungi negara Ukraina dohot Rusia Tuhan, tangkas torang ibotoh hanami Tuhan, negara ini sedang bergolak, tapi marhitei kuasaMu, keselamatan na humbaMu do ibere Ham hubani Presiden Jokowi nami bani kunjungan luar negeri ini. Tuhan, holong ateiMu Tuhan, pasu-pasu Ham ma ia. Age hanami bangsa negara on Tuhan, bahen Ham hasadaon bennami, unang gurgar Tuhan, tapi pasada Ham ma marhitei kuasaMu Tonduy Napansing. Tuhan, holong ateiMu bahat do namin sipangindo nami hu Bamu, tapi ibotoh Ham do na lebih utama bennami Tuhan, kebutuhan nami sehari-hari. Ondos ko ma hubungan ganupan in, Ham ma na masu-masu. Terima kasih Bapa, ampun Ham segala dosa nami. Ase talup hanami marsombah i lobei-lobeimu. Marhitei Anakmu Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on Bapa. Amen. Ya, marpunsa ma acara partonggoanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 411, ayat bait 1, sanggah mandoding on ase patumpu hita galanganta, janah salpu mandoding on tonggo galangan pakon panutup pakon pasu-pasu na ibobanhon ni Bapa Pandita. Haleluya nomor 411. Diatei tupa ma Bamu Ham Naibata. Diatei tupa ma Bamu Ham Naibata. Mambahen tupa upuran nami on. Igomgom Ham do torja nami on. Gok malas uhur do hana ijon. Ibere Ham donggan tarsulur, sanggah manranggi horja ganup. Nuan hanami rap marmalas uhur, mardingan haganup pambahenan. Martonggo ma hita, ondoshon hita ma galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, ampa mangkamalashon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Mandodingkon amen. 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 Shalom. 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 Terima kasih untuk yang melayani. Terima kasih. Selamat ulang tahun. Tuhan memberkati. Selamat ulang tahun, Boto. Terima kasih, Bang. Mari. Selamat ulang tahun, Mak Marpel. Terima kasih, Kakak. Terima kasih. Terima kasih. Rame kami, rame. Kapan kita tiup lilin, Mama Marcel? Kapan tiup lilin? Oh, tiup lilinnya tadi sudah sama anak-anak. Orang Namboru datang, orang Namboru tadi, makanya tutup kamera di awal ya, maaf ya. Oh, mantap lah. Ya, di artinya nur ya, ya, ya. Masuk hita hubani acara na parpudi, ai ma tugah-tugah. Parlobei sahali hatahon nami tarima kasih hubani pandita, sonai age hasoman nami tene na martugas bagas borngin on, siparagenda, sibulan doding, sonai age doa syafaat. Tugah-tugah secara umum mewakili humbani sektor 1 das hubani sektor 6, partonggoanta minggu na roh, ninuhur nami kembali hubani format semula. Hari Kamis sektor 1, 3 pakon ni 5, hari Jumat sektor 2, 4 pakon ni 6. Na martugas tetap ma hita pengurus sektor berkoordinasi. Dob konsi ai, tugah-tugah na berikutni ninuhur nami berlaku homa hubani sektor 1 das hubani sektor 6, secara khusus hubani hita majelis sintua. Halani dohor ma panorang na laho mambaen rapat evaluasi semester 1, laporan perkunjungan, parjumatanganan, ase pasirsir hita, janah padas hita hubani perwakilan Pokja parjumatanganan ni sektor masing-masing. Dob konsi ai, hubani hita seksi bapa tene. Ninuhur nami lang pitah na mandaftar melalui WA group, ise na sihol patar dihut bani acara makrab seksi bapa, Jumat das hubani Sabtu, ase riap hita, janah patangkas hita panorang parberangkat hun BKN. Dob konsi ai, age pe hanami padaskon tene hubani nasiam inang. Seksi inang, acara seksi inang resort hari Sabtu i Cibubur, ase riap homa nasiam tene mandihuti acara ai. Ai dasa ninuhur nami tene tugah-tugah na sihol sipadason nami, na parpudi ondoskon hanami hubani nasiam PHMJ, hubani ketua ase nasiam marsiaturan. Terima kasih ma. Ya, terima kasih bani ketua sektor 4, terlebih bani Bapak Pandita, na martugas bani ibadah kebaktian partonggoan borngin on. Bere nami lobei panorang hubani bendahara kuriata. Malam Porhangir, lanjut lobei Porhangir. Terima kasih. Baik, lanjutkon hubani sekretaris. Ya, halo. Ya. Ya, terima kasih. Jadi na songon tugah-tugah, parmingguanta tetap do dua hali, tapi mangidah antusias laho marminggu ma songon na normal, jadi ipangindo hanami ase boi bagi hita sebagian minggu pagi tene. Jadi ise na marminggu pagi, ase marminggu pagi, ase unang menumpuk ibani minggu siang. Jadi ai ma pangidoan nami hubanta haganup, ase iatur hita, iurai hita berkumpul, sebagian marminggu pagi ma hita. Janah tetap do ihimbau hanami hubani jemaat na hurang fit atap pe kondisi hurang sehat, ase boi markebaktian melalui YouTube. Jadi ai ma tugah-tugah bennami, mulak nami bani Porhanger. Terima kasih hubani sekretarista. Bani Wapeng masuk. Adong tene. Terima kasih hubanta haganupan, hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bani tugah-tugah ni Bapa cukup jelas, ase hadir ma patar das hubani Sabtu. Tugah-tugah hubani inang cukup jelas, ase hadir ma homa. Ronsi parmingguan pe domma cukup jelas. Ipatugah hanami bani ari Minggu on, tanggal 26 Juni 2022, adong do kegiatan ni niombahta na maposo distrik 7 i kuriatta. Ipungkah jam 16 WIB. Janah boi homa ipaingat hanami hubani haganupan ronsi niombahta na maposo, ase baen i grup bahwa parkir kendaraan roda empat pakon kendaraan roda dua i BKN, anggo lang adong kegiatan ni parkantor par-BKN. Anggo dong kegiatan hujai, boi miling atap beralih ke parkir Dinas Kebersihan Jakarta Timur tene. Ase hubani niombah nami na maposo, boi ipamasuk nasiam i grup bahasa lang adong boi parkir i RT 04 RW 8 Cililitan. Karena diperkirakan antara 200 das hubani 400 peserta. Jadi hubani niombah nami na maposo pakon tim multimedia, ase bani ari Sabtu tetap dikoordinasikan dan diantisipasi supaya lantai 1 pakon ni lantai 2 boi iisi hita. Janah hubani tim prokes, protokol kesehatan harus benar-benar diperhatikan. Hubani niombah nami na maposo, hita tuan rumah, mari hadir lebih awal, persiapan hari Sabtu, check and recheck. Apa yang mungkin yang bisa membuat jalannya acara tidak berjalan dengan baik. Ase betul-betul ihobaskon niombahta na maposo, ronsi hubani tim multimedia, mangelek hanami, hadirlah hari Sabtu, bahkan hari Minggu pe ipangindo hanami, ase boi hadir nasiam, mana tahu ada yang perlu dibantu yang berhubungan dengan multimedianta tene. Ai ma tugah-tugah bennami, sai Tuhan Naibata ma tongtong na mambere pasu-pasu hubanta ronsi na manramotkon hita haganupan. Sonai ma informasi bennami, mulak use hubani ketua sektor 4. Terima kasih. Ya, terima kasih hubani nasiam PHMJ. Ase gabe perhatianta ma tene. Aha na dob ipadas nongkan ai PHMJ-ta i tongah-tongah ni partumpuanta bagas borngin on. Jadi ai ma nini uhur nami tugah-tugah. Atap adong humbani seksi-seksi. Nasiam monitor sound dong, patugahonmu, Kak Honda. Pala, domma. Pala, oke. Ya, jadi ai ma nini uhur nami tugah-tugah hubanta bagas borngin on. Terima kasih ma, horas. Horas, horas, horas. Mohon. Horas, horas. Horas. Horas, horas. Selamat malam, salam sehat. Selamat malam.